Para sa kalag ni Virginia Asin Jaime, dulot ni Mrs. Paulita F. Braga and family. Petition Mass for safe travel, dulot ni Mr. and Mrs. Roque Sapinoso. Pasasalamat, dulot ninda Merly Liagas and family, Jessa Ninya Homo, as in Minds That Matter School, as in ni Coach Den. Para sa kalag ni Apolonia, dulot ni Ninang Pilarte and family. Para sa kalag ni Teresita, dulot ni Mr. and Mrs. Hill Elcano. Pasasalamat, dulot kan Manyugo Cerilo family. Para sa kalag ni De Santos Ianiano, Flora Inesita, inigabos dulot kan Manyugo Cerilo family. Misa Common, dulot kan Manyugo Cerilo family. Misa Common, dulot kan Florendo Primo family. Para sa kalag ni Cayetano Asin Concepcion, dulot ninda Mr. and Mrs. Nolito Caigas and family. Pasasalamat, dulot ni Erica Hizon. Para sa kalag ni Father Eutikio Infante, dulot ni Mel Infante. Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po siniselebrar niyato ang kafiestahan kan pagdulot sa kagurangnan. Ngunyan na Domingo, sa tuyang sineselebrar ang pagdulot sa kagurangnan sa templo ni Maria Asin Jose. Siring man si Simeon Asin Ana, namid bida nan aki, ang Kristong nagdatong. Sindang mga tinulod kan Espiritu Santo, dungan na nag-umaw sa kagurangnan. Siring kitangunyan, tinipon kan Espiritu Santo na magbaklay, pasiring sa simbahan kan Diyos. Mamidbidan taman lugod si Kristo, masabat ta siya, urog ng gayo sa iyang mamuraway na pagdatong liwat. Matindog puan gabos, asin awiton yato, an awit sa pagpuon.
matinios, inaataman mo kami gabos. Binabago langit sindaga, kan banal na Espiritong buhay. Itingkalag sa tong mga mata, taan Diyos na mundag sa panahon, nanitaw para sa sato. Dalan niya mahanap da kabos, naglalaan at sa paglao, at aming kumaitaas sa iyo. Turamon ito ay daing kasaguran, sa pagpaglay minasari sa iyo. Sa ngaran kan Ama, singkan Aki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kaguranan ta, ang pagkamot kan Diyos sa pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugangon yan aldaw sa tuyang pinagseselebrar, ang pagdulot sa kagurangnan, asin ang kapestahan, kan Nuestra Señora di Candelaria. Ngunyan ang ika-40 aldaw, pagkatapos ang kita nagselebrar kan kapaskuhan, ini ang aldaw ng paglinig, asin ngunyan sa tuyang pinagrurumdom, ang sa tuyang mahal na ina, asin si Jesus bilang ilaw kang kinaban. Matugang ang konta ang sa tong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoo mawika, inurugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, sinapasalamatan mika, uli ka, nagulangong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Aden, Diyos amang nagkakamay, kagurangan aking itong Jesucristo, kagurangan na Diyos, podero kang Diyos, aki ka naman. Ika
na nagpapara kan mga kasanang tinapay, ay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasanang tinapay, ako asa mo pati maera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kay raki kami. Kasanaan badan, kasanaan kagurangan, kasanaan urok kahalangkan. Jesus Cristo kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibig kita, O Diyos sa makakamhan, sagkod pa man, mapakumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan. Tanganing siring na anbugtong mong aki, idinulot nga ni inaaldaw sa templo. Gibuha man kaming maidulot sa imo sa malinig na buod. Huli ka so Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mamuna bubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Si Propeta Malakias nagpahayag kan pag-abot kan kagurangnan sa templo. Sarong surugoon an maabot sa pag-andam kan sa iyang dalan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Ulay kan kagurang ng Diyos. Uya, sinusugo ko an sakong anghel na mag-andam nindalan sa enotan ko. Asin biglang malaog sa iyang templo, an kagurangnan na hinahanap nindo. Asin an anghel kantipan namuya nindo. Uya, maabot na, sabi kan kagurangnan nin mga hukbo. Asin si Isay an makakatagal kan aldaw kan sa iyang pag-abot. Asin si Isay an makakatindog sa iyang pagpahiling. Ta siya siring sa pandalisay na kalayo, asin siring sa sabon kan mga paralaba. Matukaw siya sa pagdalisay asin paglinig kan plata. Lilinigan niya ang mga aki ni Levi. Dadalisayon siring sa bulawan asin plata. Kaya makakapagdulot sinda sa kagurangnan kan maninigong atang. Mauuyunan kan kagurangnan an atang nin Huda asin nin Jerusalem, nin siring kaidtong panahon, asin nin siring kan enot na mga taon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Iitaas o mga pintuan, an sa indong mga payo, magpaitaas kamo, mga bukasan nin kapanahonan, maabot an hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, an kagurangnan makusog asin bayani, an kagurangnan kampyon sa ralaban. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Itaas nindo o mga pintuan, an sa indong mga payo, itaas nindo mga bukasan nin kapanahonan, maabot an hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan,
siya an kagurangnan. Sisay ining hade nin kamurawayan, an kagurangnan nin mga hukbo, siya an hade nin kamurawayan. Sisay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. An kagurangnan Hesu Kristo, nagdatong asin nakibaing siring sa forma niyatong mga tao. Siring sa to, alagad daing sala. Nagdulot ini nin sa iyang pagigin may hirakon na tagapag-ultanan sa Ama. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Palibhasa ang mga aki magkaparo pakinabang sa dugo asin laman. Siya man nakaheras dyan siring sa inda, tanganing huli kan kagadanan, mawaaran halagaan may kapangyarihan nin kagadanan. Na iyo ang diablo, asin maitalingkas ang mga unong kantakot sa kagadanan, na uripon, bilog nindang pagkabuhay. Dai niya baga pinapangakoan ang mga anghel, alagad pinapangakoan niya ang tinubo ni Abraham. Kaya dapat magi siyang siring sa mga tugang sa gabos na bagay. Tanganing magi siyang may herakon, asin maimbod na puon na padi sa atubang kan Diyos, na makikisuyo para sa nagkasalang banwaan. Huli tanag-agi nin pagtios, siya na sinugutan, makakatabang sa mga sinusugutan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mabilog na ang mga aldaw, kan sa indang paglinig susog sa ley ni Moises. Itinunukad si Jesus sa Jerusalem, tangani ikatubang sa kagurangnan. Susog sa nasusurat sa ley, kan kagurangnan. Ang gabos na lalaki na nagbukas kan pupunan, aapodo na banal para sa kagurangnan. Asin tanganing magdulot ng sakripisyo, sosog sa sinasabi sa ley na kagurangnan, sarong padis ning agbaan o duwang sa lampati. Uya, igwang tao sa Jerusalem na ngaran Simeon. Ang taong ini suripot asin makidiyos. Hinahalat ang karangahan ni Israel. Asin ang Espiritu Santo nasa ibabaw niya. Dati na siyang pinasabungan kan Espiritu Santo, na dain niya mahihiling ang kagadanan,
bago mahiling ang Kristo kan kagurangnan. Uminabot siya sa ruso kan Espiritu sa templo, kan ilaog kan mga magurang an sadit na aking si Jesus, sa paggibo kan kaugalian kan lay para sa iya, inako niya siya sa iyang mga takyag. Inumaw ang Diyos as sinagsabi, ngunyan, pinapahumali mo na an uripon mo kagurangnan. Sosok sa imong tataramon sa katuninungan. Huli tanahiling kan sakong mga mata, an sa imong panligtas, na inanda mo sa tubang kang gabos na banwaan. Ilaw para sa kapahayagan sa mga hintil, asing kamurawayan kan banwaan mong Israel. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Magtukaw po para sa homilya. Namumutan ng mga tugang, naglaog na po kita sa ikaduwang bulan, kan taon, kan jubileo. Asin, sulim niya itong prosesyon an imahin kang Nuestra Señora de Candelaria bilang pagrumdum kan pagdulot din kay Kristo sa templo. Padagos ang satuyang paglalakbay birang mga peregrino, asin linalauman na kita magkaigwa kang pusog na paglaom. Kaya sa momentong ini, sa kuyang babasahon, ang surat pastoral kang Catholic Bishops Conference of the Philippines, tanganing ang paglaom na iyan na satuyang minamawot, tunay na magkusog, magtalubo, mantang kita naglalakbay sa taon na inikan jubileo. Ang titulo kang surat pastoral, iyo sa Bicol, may paglaom pa ba? Ini ang pangapudan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa pagbaklay nin paglaom sa taon nin jubileo 2025. Namumuta na banwaan nin Diyos ang katuninungan asin paglaom mapa sa Indo. May paglaom na tinapos mi ang ika-129 na plenary assembly kan CBCP kung sa inaghurup-hurup kami sa pangapudan para sa transparency asin accountability pasiring sa pagiging urog na misyonaryo asin sinodal na simbahan. Sa raro manyamong pinaghurup-hurupan ang mga realidad ngunyan na nakakaapekto sa satuyang nasyon. Talikdan ang paglaom, kamugabos na mahal og digdi. Ini ang mga tataramon, mangirhat na tataramon na nakasurat sa pinto, pababa sa impyerno sa libro ni Dante, na ang titulo L'Infierno. Sinurat ini kan author sa konteksto nin kariribukan sa politika, asin pagruro kan moralidad, kan panahon niya na iyuman ang nahihiling niyato sa satuyang mga Pilipino na nakikilaban sa kawaran nin paglaom, asin naghihinguhang makakuan nin paglaom sa tahaw nin mga katibaadan. Siring kay Abraham na naglaom dawa mayo ng paglaom, susog sa mga surat ni San Pablo, kitang mga Kristiyano, siya sato niya to ang satong sadiri, asin tugutan ta ang satong pagtubod sa Diyos, na kita makilabot sa kamugtakan na nagpapasakit sa satong nasyon. Sa pagprobar na sabuton ang mga realidad sa satong palibot, namamatean ta ang pagkadisganar, asin pagkapuungot sa atubang kaining mga minasunod. Enot sa lado nin moralidad, naobserbahan niya to ang lakop
na karibarawan, daing pakilabot, daing pakiaram, kawaranin tabang, huli sa mga nakakagadan na atake sa buhay, partikularmente sa kaakian. Nakakaalarma ang pagdakop kang kultura ning kawaran, nin pagkasabot sa kasalan, asin pagpaabaw-abaw sa paghiling sa sadiri. Ikaduwa, sa lado nin ekolohiya, kita raya na sa mga epekto nin distroso asin trahedya, darakan mga kalamidad na pinalala pa kan mga binaratong istruktura asin kawaranin sapat na pundo. Ang mga pribadong interes ang pinapaurog kisa ikararahay kan kagabsan kan mga tugang nyatong tios asin mga dukhang komunidad. Ikatulo, sa lado nin ekonomiya, ang pagsakat kan bilang nin mga dukha na malinaw na nahihiling sa paglangkaw nin bilang nin mga daing trabaho, halangkaw na presyo nin mga barakalon, asin mga serbisyo na nagdadara sa to sa sitwasyon kung sain ang mga mayaman urog na nagyayaman, ang mga dukha urog pang nagiging dukha, asin ang mga poderoso urog pang nagiging poderoso. Sa lado nin politika, an pabayang paggamit kan pondo nin publiko asin mga rekurso, an makadudang pagmakis-makis kan national budget, makangirhatman sa mga programa na lalabanan kutaan na ang kadukhaan na nagpapaurog kan kultura nin pamumulitika asin kultura nin padagos na paglimos nin mga kasaraditan. Haranay na ang pirilian, kay nahiling tana na naman ang paggamit nin mga plataforma nin popularidad, dinastiya, asin impluensya na ginigibo ng negosyong pamilya ang politika. Sa lado nin siguradidad, asin international na pag-urulay, nasasaksihan ta kung paano hinihipaan ang satuyang soberenya asin satuyang national security. Sa lado kan komunikasyon, ginagamit ang kaputikan, salang impormasyon, asin panlulokong impormasyon tumang sa katotohanan. Sa lado nin pagpadalagan kang gobyerno, mangalas kita kung igwapang check and balance. Sa tahaw kaini, ang paglaom garong masakit mahiling, kay kita naghahapot, may paglaom pa talaga, kisay kita maduman. Sa paghurup-hurup kaining mga sitwasyon na hiling nyato na aneno tang magigibo iyon pagsiyasat sa satong sadiri asin mag-agi sa dalan nin personal, institusyonal asin eklesyal na pagbakli tanganing mako ang giraray ang paglaom. Iyo ini ang pagkakataon na tinatao sa to kan taon nin jubileo. Kaya may paninimbagan kita sa atubang kan kagurangnan. Sa pinakamadiklom na lugar ning kagadanan, si Jesucristo sa tong paratubos nagadan, asin binago ang kagadanan, huli kayang kansa iyang nakakaligtas na pagkamuot. Ang pagkamuot na nakakataros sa kadikluman, nagpapalaad nin mga banaag nin paglaom. Nahiling niya to ang mga silyab nin paglaom. Enot sa mga lideres na may prinsipyo. Mga nagkapirang lideres, nahiling ta na may prinsipyo na pinapaurog ang matanos na kapadalagan ng gobyerno. Sa idealismo ni mga hubines, asin mga responsableng namamanwaan, na dai nagpapabakal kan sa idealismo, asin patriotismo, sa pagtarabangan kan mga NGO, civic and asin religious organization, kay ba ang gobyerno sa panahon ng mga kalamidad, sa mga lokal na inisyatibo asin esperso na pinapakusog ang mga komunidad pasiring sa pagbabago.
Sa mga lideres religyoso, sibiko, siring man itong mga nakauniforme, ordinaryong trabahador na sinsirong naglilingkod, dawa daing pagmidbid o pabuya. Sa mga responsableng negosyante na naghahanap ng paagi na proteheran ang kapalibutan, asin malingkudan ang mga nangangaipo. Sa mga nagsasakripisyo kan sa idang reputasyon, dawa kan sa idang buhay, na malabanan ang korupsyon, asin hinahanap ang hustisya. Sa espiritu ni mga Pilipino na nagtitindog giraray, asin mga taong tinatao an sa idang sadiri, sa dusay na paglingkod, dawa sa tahaw ning makuri man na pangangaipo. Namumutan niya tong namamatayan niya to ang makusog na pagsadol nin paglaom urog sa gabos sa pagmati nin kapungutan asin baray-basay na mga sintomas nin haldat sa laog na nagpapatuto sa to na igwang sala alagad sinasadol man kita na may magigubo asin dapat gibuhon sa laog niyato sa satuyang mismo asin satuyang mga institusyon. Kami na sa indong mga lideres espiritual nakikisumaro sa kulog na dara kaining mga lugad nin pagtios niyato. Namamatian man nyamo ang hararom na pagkabalisa asin pagkaparalisado na nagpapasakit sa kadaklan na ginuguyod pasiring sa kawaran nin paglaom. Ngunyan na hubileyo nin paglaom, sarabay niya tong darahon ang balaog nin paglaom na nanatiting rawan kan Espiritu Santo. Ang paglaom na ini, bako lang simpleng optimismo o marhay na pagmati. Ang mga ini, banaag kan balaog na paglaom, gikan sa Espiritu Santo na nagsasadol sa tong maghiro. Baguhon man lugod kan Espiritu Santo ang lawog kan kinaban, asin hangusan nin pagbabago ang mga madiklom na espasyo, asin mga lugar nin sa tong buhay, asin sa tong nasyon. Ang siring na grasya, garo mga balukag niyato, na kung pagsasararoon, makakagibo nin pakpak, na mapalayog sa to sa ibabaw nin daing pakilabot, asin pagpataas sa to na abuton ang patriotismo, volunteerismo, asin pagtrabaho para sa hustisya, pasiring sa pagbabalik ng moralidad. Nangangapudang kami sa gabos ng mga lideres, asin sa mga hobines, mga paratubod, sa gobyerno, sa negosyo, sa publiko, asin sa mga reliyosong komunidad, na pakusugon ang paghinguha sa pagbabago sa paagi nin pagsasabuhay nin satuyang kristyanong balores asin pagiging dayupot sa satuyang konsensya. Ingatan taman lugod ang satong digdidad asin ang satong puturo na dai pinagpabakal. Ang kawaran ning paglaom naghatod sa desperasyon, alagad sa paglaom da dapat nadadaog nin takot o kawaran nin paglaom. Ipangadyi niya to ang isog nin buot, tanganing manindugan kita sa katotohan, paurugon ang karahayan, asin ang pamamahala kan lay, mantang sinusurog ang demokratikong institusyon, asin mga proseso. May paglaom, sinasabihan kita ni San Pablo, day kita mapagal sa pag-ibon nin marhay, huli sa tamang panahon, kita maani, kundai kita magsuko. Sosog sa sayang surat sa mga taga-Galasya. Pinapaubaya niya mo ining satuyang pagbaklay asin peregrinasyon bilang mga Pilipino kay baan sa tong pagsakit asin pangiturugan sa mga kamot kan satuyang mahal na Inang Maria, Nuestra Señora de Esperanza, na ibahan kita asin giyahan sa pagsunod niyato sa dala ni Jesus sa tong kagurangnan. Amen. Para sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Pablo Virgilio S. Cardinal David, Doctor of Divinity, Obispo ning Caloocan, Presidente kang Catholic Bishops' Conference of the Philippines,
Permado ngunyan Pebrero 2, 2025, kapistahan kan pagdulot sa kagurangnan. Tindog po kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Sakitan kan panahon ni Poncio Pilato, nako sa krus nagadan asin ilinubong. Pumili sa mga gadan at kapulungan na buhay liwat sa mga gadan, suminaka sa kalangitan. Natutukaw sa ng Diyos sa mga kakamay, aleduman mabalik sa paghukom. Mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal simbahan Katoliko, sa parupakinabang ni mga santo, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay at pinaman, sa buhay na daing kasagpuran. Pamibining banwaan, si Kristo nagbabanaag bilang liwanag ng kaligtasan sa gabos na nasyon, asin bilang kamarawayan kan sayang banwaan. Daron niya to ang satuyang mga pamibi sa Ama na nagdudusay kan bugtong niyang aki para sa to. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magpahiling sa kinaban kan tunay na lawog kan kagurangnan, asin magintanda nin kaligtasan para sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may otoridad, dusay na maglingkod sa sosyedad, magkaigwanin kusog buot na magtaram, asin maggibo sa ngaran kan katotoohan, asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagluluya ang buot, urog na sa pagutob kan mga katungdan, nin pagtubod, mapakusog, huli kan maimbod na pagsaksi nin kapwa Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ama, asin mga ina, magin mga marahay na aarugan, kan sa indang mga kaakian sa pagsunod ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namomutan niya tong gadan, magpasiring sa katuninongan kan Diyos, asin magugma sa gudpaman, kaiba ni Santa Maria,
asin kan gabos na mga santos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinayugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, kung mayo ka, yaon kami sa kadikluman. An sa imong liwanag, magbanaag sa mo, tanganing kami man, maging mga tingraw, kan sa imong liwanag. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magtukaw po sa pagdulot kan mga atang. Tindog po. Magpamibig ang mga tugang tanes ako sa indong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namibibi kami, na an atang nadulot ka nagrurukyaw na simbahan, magin maninig ko sa imo na nagbuot, na ang bugtong mong aki, ang daing digtang kordero, idulot sa imo para sa buhay na daing kasagkoran. Siya nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na dana as minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan,
Banal na Ama, Diyos sa makakamhan na daing kasagkuran. Tanaki mong kapantay sa kutpaman, idinulot ngunya na aldaw sa templo, asin ipinahayag kan Espiritu, sa kamarwayan kan Israel, asin liwanag nin mga nasyon. Kaya kami man na nagdadalagan sa kaugmahan, sa pagsabat kan sa imong kaligtasan, kay baka maangiles asin santos, nag-umaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal na kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana sa kaitaasan. Mauna na digdig, araning kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana sa kaitaasan. Magluhod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binak ini asin tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, itinao sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos asin mag-inom kaini, tayo kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, na pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwan, si Kristo mabalik. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadana sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, asing kalis sing kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig o na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco,
kan sa mo obispo si Rex Andrew, asing kagabos sa klero. Siring man, girumdumas sa imong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kaibahan niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Magtindog po. Natukdoan kan man nakakaligtas na tugon, as pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindane na talingka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na Seso Kristo. Kamurawan
Jesu-Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod ka sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, kan tanda ning katuninungan. Magluhod po. Uya ang kordero kan Diyos ay nagpapara ka makasalang kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Maluhod puan gabos. Pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki si Hesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayaman nin langit, an siring na biyaya mapalakop sa bilog na kinaban, kun kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog puan gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, huli ka ining mga banal na atang na samong inako, lubos sa samo an sa imong grasya, na nagutob kan linalaoman ni Simeon, tanganing siring na siya dai nakahiling kang kagadanan, bago siya pinagkanigong mag-ako kay Kristo, kami man naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan, makamtan ang buhay na daing kasagkuran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mag-ula po ang mga gabos. Ngunyan po primerong Domingo, kaya igwa po kitang second collection. Habang po nagkakaigwa kang second collection, ang Parish Youth Ministry mag-perform po kang Jubilee Hymn.
So thank you, Parish Youth Ministry. Salamat man sa choir. May inibitaran ko po sa mga nagsaselebrar ng kumpleanyo, magrani po digdi sa inutan. Kung mayo po, igwa. Dangan si mga may daradyan pong kandila, magrani naman po na mapabindisyon. Pagbindisyon, O Diyos, burabot sing ginigakan gabos na liwanag nangunya nagpahiling sa palada na si Simeon, kan liwanag sa pagpahayag ng mga nasyon, mapakumbaba kaming nagngangayo-ngayo, magkanigong pabanalakan sa imong bendisyon, ining makandila sin tinapay, mantang nag-ako kan mga panuga, kan sa imong banwaan nag-uyon, sa pag-umaw kan ngaran mong madara sa inda, sagkod na magkanigong makaabot, sa ilaw na day napapalsok, sa paagi kandala ni mga kabagsikan, inihinagad mi, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Amen. Magtindog po ang gabos, itataw ko ang final blessing, and then pag nabindisyonan na po ang kandila, pwede na ka pong mag-uli. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.